mangi ci mangi che ritata che al solito lì ci aveva detto che poteva chiedere un un'autorizzazione per vai un po' tira lì! t'attendo eh? t'attendo! bravo azio prova prova vai sopra eeeh eeeh brandelo brandelo va bene Manu Sidi oh e vai bravo tutti bravo bravo solo solo fe lungo si lungo bella bravo oh come on manu bravo bravo non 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 che non che non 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 bene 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 il sanginezio un uff bravo Edo grazie bene bravo Edo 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 hai calciato bene l'ho fatto io il voto metto tira dai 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 bravo Edo e hai calciato Fai Sido! Dentro! La fai pure dentro! Carcavo! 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 Cioè, perché noi... Bella! Bravo Sido! Sido! Dai, allora! No! Dai, su! Bella! Bravo Simo! Sì! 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 Ma no! Porco Dio! Ma svegliate! Porco Dio! Ma svegliate! Ma caccia un'altra cosa! Ma che cazzo c'è? Manco questo? L'ha ambarcato? Sì o porco? Passa che si è detto Sio Pantaruccini quello! Porco Dio! ora... Ok... Non mi sembra, non mi sembra un putiata! Cos'è, anche per suoforte di bucune, se poteri tratta! solo solo per lì e la palla si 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 grande solo per lì solo per lì bravo vai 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 aspetta aspetta no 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 c'è papa c'è papa bravo papa grande papa no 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 uuúúúúúúúah grande sì no Cristià no Cristià tu presidi sòsà bravo Dani Erika non lo smettare Erika non lo smettare Erika non lo smettare